Hace unos días, teniendo una conversación con uno de mis estudiantes, él me estaba contando que cuando era pequeño y estaba jugando juegos de mesas con sus hermanos, él se enfadaba muy rápido. Entonces me pregunta, ¿cómo se dice short temper en español? Yo me quedo pensando, ¿y corto temperamento? No, corto temperamento no. ¿Poco temperamento? Yo, poco temperamento. No, mucho temperamento. Y ahí, él de hecho sí se me queda viendo con cara de que loca y me dice, ¿qué? Y ahí empezó el problema. Y es que para un hispanohablante decir tengo corto temperamento suena muy raro. Normalmente el temperamento o tienes mucho o tienes poco, queriendo decir que si tienes poco temperamento, eres una persona bastante tranquila y si tienes mucho temperamento, te enfadas muy rápido. Pero ¿y si todo esto es muy confuso, corto temperamento, poco temperamento, mucho temperamento? No te compliques. También tenemos tener mal genio, tener mal humor y ser malhumorado. Así que usa la que recuerdes y la que te confunda menos.